Başlayalım. Ben mi? Isın avurta. Yok avurtmay. Haumhaga dostlar. Selam bay yigit, ayım, sultana. Selam. Oo, hez nindey matur huret düşürgen heged. Ya, kim nime eşleni? Min öy düşürdüm. Bu evde atayım, eseyimle mi yaşam. O atayım da öleseyim de bedemle. Amin koyaş iştenim. Koyaş eseyge okşagan. Yalala, maturla. Afarin bay yigit, bek matur şol ısınlap da. Min seskeler işlenim. Uvar yerde yemley. Kişiler seskelerde yarata. Ustalar da, tapkırlar da iken üzeri. Vat afarindar, kiligid ultırgıp. Apay, Oh, ayımak buraşanı. Yemiyor buraşanım. Söy avurtu öğrendi. Avurtmaçınım da indi. Ata, bol kızlarga ne bulgan? təmli mi? Yok, ben akşamanım. Dostlarım, Akbur aşay turgan taş. Atak, taş kemirgan kızlar menen işleyim kel. Dostlarım, Akbur haqında bizge harav xat kelgeyni şekilli. Haumhagat. Selam, min Safiye atağımla bu taş tüküldüğünde yumuşak kınar. Akbur milyon yılдар elek yaşagan organizmlardan kaldıklarından barlıkka kelgen taş. Hatta Akbur davri dep yürütülgen vakit aralığı var. O 2 milyon yıl tiraha devam etken. Dinozavrlar zamanında. Mikroskop aşa karahan, bir közenekli organizmlardan kaldıkların, yabay közge görünmegen molluskalardan kabırsaktарын, ılımıktardı hem başka kuşumtalarda körüge bula. Химия фәнендә уны кальций карбонаты дип йөрөтәләр. Элек Акбурды буяу яһау өчен куллангандар. Шулай ук уны цемент яһаганда, кагыт эшләүдә лә файдаланалар. Ani için kayha birder kızlar akbur aşay. Onda kalsi var. Kalsi o sürüsün gerek. Yakka faydalı. Eye, bek dürüs әйтә heged. Акбур ашау теләге кеше организмына кальций yetişмәү хакында сигнал булып тора ди табиптар. Буның сәбәпләре булып бер төрле туклану, озайлы стресс кисерү, авырудан һуң организмның хәлһезләнүе һәм бәпес көтү булырга мөмкин. Әмма был вакытта теләһенди Акбурды ашарга ярамай. Сөнки уларның составына төрле химик матдәләр кушыла. Бары даруханала һатылган кальцийды гына кулланырга кирәк. Урал Хымай файдалы мәгълүматларыгыз өчен һезгә зур рәхмәт. What hintika? Akbur niçin tüke? Çünkü o olsan dinozavrı kuruyan. Aslında vapta tüke. Eye, хәзер ян хүрәт карап алайык.
Миша һәм Робин. Рәсем дәресе. Сәлам, дуттар. Нимә төшерәһегеҙ? Күбәләкме? Ә һин, Робин, ҡаршылауыҡ эшләнеңме? Эйе, бик ҡыҙыҡ. Әгәр дә берәйһе һүрәт төшөрә белһә... Һиңә лә сәлам тейенкәй. Нимә? Ниңә бөтәһе лә һүрәт төшөрә тиһеңме? Кем тағы төшөрә? Бәй, Һайытҡан апай ҙа һүрәт төшөрә беләме ни? Бигерәк ҡыҙыҡ. Һайытҡан апайға ҡунаҡҡа барғығыҙ киләме? Унан матур итеп һүрәт төшөрөргә өйрәнгегеҙ киләме? Яҡшы, киттек Һайытҡан апайға. Һаумыһығыҙ, Һайытҡан апай. Һайытҡан апай менән бергә һүрәт төшөрәһегеҙме? Һайытҡан апай, мөмкинме улар һинең менән бергә һүрәт төшөрә? Яҡшы. Һайытҡан шатланып риза булды. Тик башта төп һындарҙы өйрәнергә кәрәк. Юҡ, ҡурҡма, Миша, был ҡурҡыныс түгел. Һайытҡан апай өйрәтер. Ҡурҡма, Миша, был терпе түгел. Был төҫлө ҡәләмдәр. Башта түңәрәк һыҙырға кәрәк, ти Һайытҡан апай. Бик матур түңәрәктәр килеп сыҡҡан. Барығыҙ афарин. Артабан нишләйбеҙ? Өсмөйөштәр? Миңә өсмөйөштәр оҡшай. Робин, һин эшләп тә бөттөңмө? Һиңә ярҙам кәрәкме, тиен? Чип-чип-чип. Шәп өсмөйөштәр килеп сыҡты, дуҫтар. Һайытҡан төп һындар булдымы инде? Дүрткелде онотҡанбыҙмы? Һеҙәҙерме? Бигерәк аҡыллыһың, тиен. Һеҙ ҙә эшләп бөттөгөҙмө? Шәп. Был дүрткелдәр бигерәк дүрткел, дуҫтар. Иҫ киткес. Хәҙер бөтәһе лә үҙҙәренең өйҙәрен төшөрһөндәр, тиһеңме, Һайытҡан? Шәп бит был. Афарин, бөтәгеҙҙең дә һүрәттәре матур килеп сыға. Һин дә үҙеңдең өйөңдө төшөрәһеңме, Һайытҡан апай? Эштәр тамам, ахыры. Һүрәттәрегеҙҙе күрһәтәһегеҙме беҙгә? Ҡайһылай матур, Миша. Һинең өйөң һары ғына. Ә һин, Робин, сыйырсыҡ ояһын төшөрҙөңмө? Фантастика. Ә тейенкәй үҙе йәшәгән ағасын һүрәтләгән. Афарин, ҡыҙҙар, малайҙар. Был бик матур, шәп сәйәхәт булды. Хушығыҙ, тиҙҙән күрешербеҙ. Йәмле яй көндәрендә төҫлө аҡбур менән асфальтҡа һүрәт төшөргә яратаһығыҙмы? Һүрәт төшөрөү бик файҙалы шөғөл ул. Балалар һүрәт аша уй-хыялдарын сағылдыра. Һүрәт төшөрөү тынысландыра, күңелгә ял бирә. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ! Һау булығыҙ! Кеше булыр
шатлығым, батырым һин йәнгенәм, қуанысым, шатлығым, батырым